Pwrpas y fideo hwn yw trafod sut mae yn hadran yn llwyddo I gefnogi sgiliau cymhwysedd digidol ar draws y cwricwlwm. Y peth pwysicaf yn fy marn I oedd bod gennym bennaeth cefnogol a oedd yn cefnogi'r ysgol gyfan. Defnyddio ni dill o'r brig I lawr a byddai pawb yn y tebl am ddarparu sgiliau, felly roedd hynny'n allweddol I lwyddiant yr adran. Fel adran, roedd yn bwysig cynllunio cwricwlwm cyfoethocach a oedd yn cynnwys sgiliau cymhwysedd digidol ac I caniatáu I ddisgyblion ddatblygu mewn meysydd pwnc. Ac roedd yn allweddol I ni gan ein bod wedi symud o Moodle I Google Suite yn ddiweddar, sy'n golygu fod rhaid I ni ddechrau o'r dechrau o ran creu ein cynlluniau gwaith newydd. Allweddol un cynllun oedd yn byddem yn penodi ar weinwyr digidol, a byddem yn rhoi bathodana iddynt a oedd yn ei hadnabod trwy'r ysgol, a byddai'r arweinwyr digidol yno I gefnogi athrawon, disgyblion, hyrwyddo diogelwch, mynychu pob digwyddiad gwahanol ar ysgol, I adael I rieni fod yn ymwybodol o beth oedd yn digwydd mewn perthynas a chymhwysydd digidol, ac mae hynny wedi bod yn llwyddiannus iawn. Fel adran, roeddwn wedi darparu dyddiadau hyfforddiant mewn swydd, gweithdau I gefnogi staff a disgyblion I ddeall y math o sgiliau yr oedd eu hangen arnynt I ddatblygu fel rhan o'r fframwaith, ac un o'r rhai a oedd yn hawdd iawn i'w cwmpasu oedd y cydweithio. Felly roeddwn wir yn canolbwyntio ar sut y gallen defnyddio Google Classroom I gydweithio a datblygu'r sgiliau hynny. Ar ddechrau pob blwyddyn, roeddwn yn atgoffa'r disgyblion sut I ddefnyddio'r meddalwedd, ac yn rhan bwysig o'r addysgu a'r dysgu oedd asesu cyfoedion, a gwnaethom hyn ar slides. Cwblhaodd y disgyblion hyn o fewn 2 dargwers, a wnaethon ymateb i'r adborth o'i cyfoedion, a gwnaethon ymchwil I ddangos i'w gwelliant, ond rhoddwyd amser I wneud hyn yn ystod y wers. Roedd ymateb i'r adborth yn ein galluogi I gael llwybr o'r hyn a oedd yn digwydd, ac roedd yr ysgol yn deall y dylai adborth a chwestiynau fod yn bwyllog wrth cynllunio pynciau gwahanol. Ac roedd yn bwysig I ganiatáu i'r myfyrwyr weithredu ar hynny fel ei bod yn glir ynghylch pa gynnydd y disgwyliad, ac roedd Google Suite yn caniatáu I ni weithredu hynny. Felly, I roi syniad I chi o sut fyddai gwaith y myfyrwyr yn edrych, mae gennych chi sylwadau preifat ar y ochr, ac yna mae gennych chi'r gwaith sydd wedi osod ar gyfer y myfyrwyr. Mae'r myfyriwr yn dangos tystiolaeth ei waith, felly mae'n gweithio trwy'r gweithgareddau sy'n seiliedig ar addysgu'r athro, ac mae'n dangos o hyn maen nhw wedi wneud a sut maen nhw wedi deall y gwaith. Y dasg oedd creu gwefan, felly mae'n wedi anodi ei gwaith. Mae'n wedi dangos tystiolaeth o'r hyn y mae'n wedi wneud ar ei tudalennau, ac yna gallwch weld yr asesu cyfoedion a rhannwyd gyda disgybl arall yn ddigidol. Ac yna maen nhw'n ysgrifennu ac yn gweithredu ar y adborth mwyn i'r myfyriwr gymryd yr hyn a ddywedodd eu cyfoedion, ac maen nhw'n gweithredu ar y adborth hwnnw ac yn parhau I wellau gwaith. Maen nhw'n cwblhau gwerthusiad o hyn, a bydd hynny wedyn yn rhoi dealltwriaeth iddyn nhw o'r hyn y mae'n angen iddyn nhw I wneud, a geiriau allweddol I ddefnyddio ar gyfer eu gwerthusiad eu hun. Y gwahaniaeth yma yw gallwch naill ai i'w wneud mewn paragraffau, neu gallwch ateb mewn cwestiynau. Ac yna mae hynny'n dasg ymestyn, ac yn rhai gwelliannau yn seiliedig ar y adborth cyffredinol, a gwneud hynny I gyd mewn sleidiau ar Google Classroom. Y prif pwyntiau yw gymryd byddai gwneud yn siŵr bod yn trafod gyda'ch tîm, adrannau eraill, ysgolion eraill, y math o sgiliau sydd eu hangen o fewn eich amgylchedd yn eich cymuned ysgol, mwyn I chi allu rhannu a addysgu fel tîm, mynd I mewn a chefnogi athrawon eraill I wneud yn siŵr ei bod yn gwybod y math o sgiliau chi'n ei datblygu o fewn eich adran, a fel ei bod nhw'n gwybod y gallen nhw alw ar yr arweinwyr digidol.